to padne, može, ne može. Samo se pali i onda idemo. Evo ti još jedna. Kako moćno, malo! Koliko je sat? Alo, hoću da bacimo i vatromet. Ajde vaš vatromet. Gdje se on pali, brate? Pomerite se! Drži ga čvrsto gore. Drži ga čvrsto. Ajde, Mare! Drži. Jak je on počeo? Ale! Ode od nebo se otvorilo. Ba. What the fuck, jeste kartica mi je puna. Počela od ruke da se pali. Ja sam je bacio. Prošlo odravanje. Drži ga, tamo. Brate moj, prijatelju. Sreća ti Nova godina. A čovječe, nešto mi upada u oči uporno. Ja ne mogu. Dobro, srećno. Pomeriš se još i zared. Srećna Nova godina. Srećna Nova godina. Dosta, nema petane. A čovječe! Na gore. Selfie što? Samo nemoj da gledaš. Ljudi, upada mi u oči. Pa i meni. Pomerite se zato što odavde. Srećna! Ti nova! God! Ina. Aleksa nije došla. I ovako se upalio. Shvatili smo! Dobro, previše! Srećna i tebi! Odgovorite, baci. Pomeri se. Tebi nesreća! Marš! Jedan! Baci! Uspeli! Hoću ovdje baci, kako ti je super bio vatromet. Da, čovječe, gledala sam ga kroz radio. Šta je? Ja ću da crknem. Čekaj, moramo... Evo ja imam opaljač. Ovdje, gledajte, shvatila sam tebi. Našao sam možda to. Što sam baca još dva? Ajde, baci. Dalje. Baci. Čekaj, brate, nije mi upalila, brate. Jedan... Sutra ideš po dušnu strinu. Srećna i tebi Nova godina! Dobro, budite kulturni, nemoj da ste nekulturni. Hvala tebe! Mogu ja nešto? Čekaj.
Pa si završio sa vatrama? Aha. Bacaj. Shvatili smo više! Srećna nova godina! Čekaj, tata! Čekaj, tata! Tebe ne vidi već decom jebote! Najbolje! Puno zdravlja! Podelite se! Pa čekaj da im čestitam! Ne, naravno. Ovako. Snimljaju kobru ili? Koji hoćeš? Darko znači. Čekaj. A što je ovo gol? Čudem ja, jebeš. Pa je 2 puta nije uspjela. Trebaju mi petak. Pomeri se u stranu. Mama, u stranu.